Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ December ha pa 9 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka naˉ 18 te leh 25 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 18 te leh 25. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn lehˬ chi hk'e yoˬ. Yawˇ ve awˬ e Maˍriˆ lehˬ, Yoˇsehꞈ htaꞈ heuˆ tuˬ ka tiꞈ te daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ huiˉ maˬ maˇ heuˆ daꞈ sheˍ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw Maˍriˆ yaˇ hu la ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ Yoˇsehꞈ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ leh, Maˍriˆ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ luˬ piˇ gaˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ taꞈ iˉ baˬ taˉ tuˬ dawˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ, zuhꞈ maˆ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ tawˆ la leh k'oˆ ve, Daˍviˆ ve yaˇ Yoˇsehꞈ-oˬ, nawˬ ve awˬ miˇ ma Maˍriˆ htaꞈ heuˆ tuˬ taˇ dawˇ haˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ yaˇ hu la ve lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw yoˬ. Yawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la leh, nawˬ yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la ve lehˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Nyi loˬ, yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ yaˇ hu la leh, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ yoˬ. Yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ Eˇmaˍnuˍlaˆ tehꞈ meh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Eˇmaˍnuˍlaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ zuhꞈ nawˇ la htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ te leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ heuˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paˍ maˇ paw la sheˍ ve ceh ceh yawˇ geh maˇ zuhꞈ. Yaˇ paˍ oˇ ve paw la htaˇ, yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw Yoˇsehꞈ. Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ hui-e te leh hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ lehˬ Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Maˍriˆ lehˬ Yeˍsuˆ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ meuꞈ keu shiˍ lonˉ yawˬ ehˉ jawˇmawˇ Heˍroˆ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, maˇ hkawˇ k'o miˇ taˇ miˇ de miˇ, hpaˇ eꞈ naˆ eꞈ hpehꞈ ve yawˇ hui teˇ hpaˍ maˇ paˇ leh maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇsehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn chi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e ceh ceh lehˬ, popular awˬ meh maˇ bvuhˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 18 te leh 25 chi hkui g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo choˬ kaˬ lo ceh tiˉ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ lawn chi ngeh chaweh hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ k'oˆ ve awˬ meh chi Heˍbrehˇ hkawˇ k'o, maˇ la ve tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve. Yoˇsehꞈ k'oˆ ve awˬ meh meh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo 13 g'aˇ hk'a gaˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 48 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ a shaꞈ 12 hk'awehꞈ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai leh Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ kuiˬ lo gaˬ-e ve, awˬ pa awˬ e k'oꞈ-e ve maˇ mawˬ leh ca k'awꞈ g'aꞈ hpfuhˆ leh, bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo chehˇ leh naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, nawˬ pa ngaˬ huiˉ maˬ le nawˬ htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve htaꞈ ma pa taw, nawˬ pa ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ le nyi ma shoꞈ shaꞈ tuˬ te laˇ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ na k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ 12 hk'awꞈ gaˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, Yoˇsehꞈ chi awˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 55 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, chi ve laꞈ shaˉ maˇ yaˇ le, yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ ve naˉ ne le, laꞈ shaˉ maˇ yaˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve. Chi pa taw Yoˇsehꞈ chi awˬ laꞈ shaˉ maˇ te caˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ. Awˬ lawn k'o, Naˍzaˍrehˆ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ le, chi laꞈ shaˉ maˇ yaˇ maˇ heˆ laˇ tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ ve pa taw, Yoˇsehꞈ chi awˬ laꞈ shaˉ maˇ te ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ ve. K'o, yawˇ ve awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ le, Yoˇsehꞈ, Siˉmonˍ, Yuˇdaꞈ leh awˬ nyi ma teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ a ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve pa taw, Yoˇsehꞈ chi Yeˍsuˆ paw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ geh lo Yaˍkoˆ le, Yoˇsehꞈ leh Siˉmonˍ, Yuˇdaꞈ k'oˆ ve leh yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ paw taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ chaw, Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ hpehꞈ leh laꞈ shaˉ maˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e ceh tiˉ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e ceh tiˉ g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ Yoˇsehꞈ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ le, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ hpawˇ Yoˇsehꞈ lehˬ le, Maˍriˆ ve awˬ hpawˇ Yoˇsehꞈ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ leh, Maˍriˆ ve mehˆ hpfuhˇ maˇ loˍ piˇ gaˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ taꞈ iˉ baˬ taˉ tuˬ dawˇ law ve yoˬ. Maꞈ heˍ liˇ yaˇ hu laˇ-oˬ tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, Yoˇsehꞈ chi a yehˇ baˬ tuˬ dawˇ nyi ve ce. Awˬ lawn k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve, awˬ lawn k'o, yawˇ Maˍriˆ htaꞈ ca guiˇ yaꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ. Maˍriˆ geh hu la ve yaˇ kaꞈ yawˇ ve yaˇ kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ nehˬ heuˆ daꞈ tuˬ ka tiꞈ te daꞈ ve taˍ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ k'o, yawˇ chi hk'e hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ ca k'oˆ piˇ ve chi ve awˬ leh G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu pa taw cawˬ la ve nawˬ yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ g'a maˇ piˇ tuˬ ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve yawˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ yonˍ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve hk'e hk'a dehꞈ na yuˬ ve. Chi pa taw Yoˇsehꞈ k'oˆ ve chaw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e le yawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te taˍ ve. Chi pa taw Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htoꞈ ma ve nyi ma taꞈ hk'a cawˬ tuˬ le k'o, Yoˇsehꞈ hk'e le ve hteˇ ve cawˇ ve nyi ma g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Chaw daꞈ chaw kehˬ ve nyi ma ngaˬ hui hk'aw lo g'a cawˬ piˇ ve mehˍ. Chaw daꞈ chaw kehˬ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha yehˇ g'a ve awˬ hk'eun ngaˬ hui hpehꞈ maˇ g'a. K'o nyi ma teˇ maˬ k'o, Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw, Yoˇsehꞈ lehˬ ha k'aˉ puiˉ ve leh na g'a piˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo le, Yuˇdaꞈ chaw hui ve heuˆ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo, heuˆ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'ehꞈ shehˆ hk'ehꞈ cawˬ ve le. Yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, nyiˇ hpawˇ ve awˬ pa awˬ e sha hpawˇ cawˇ leh nawˬ yaˇ ngaˬ yaˇ heuˆ daꞈ tcuh le tehꞈ k'oˆ daꞈ ve teˇ pawˆ, chi na ve teˇ pawˆ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'o, heuˆ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la laˇ k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ na teh leh ka tiꞈ k'awꞈ te ve teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ cheˆ ve teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na heuˆ oˬ ve hk'e hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo teˇ geh maˇ g'a chehˇ le. Na teh oˬ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ maˇ g'a chehˇ. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ le, suh k'o a, mehˇchawˇma yaˇ miˇ haˉ le, yaˇ miˇ haˉ ceuˬ ceuˬ ve mehˇchawˇma hpehꞈ ve naˉ maˇ g'a heuˆ sheˍ htaˇ, heuˆ oˬ ve hk'e le hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ geh maˇ g'a chehˇ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ yaˇ ca hu la k'o kaꞈ, chi ve chaw heuˆ oˬ ve hk'e le hpehꞈ leh, haˉ chawˇ haˉ paˆ te pa taw haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ liˇ hk'a te bon maˍ le. Ka naˉ ve 22, ka naˉ 23, 24 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Chi pa taw Maˍriˆ chi a, yawˇ htaꞈ heuˆ tuˬ ka tiꞈ te teh awˬ leh awˬ heuˆ yaˇ maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh yaˇ hu la awˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ a shawˍ k'o, Maˍriˆ chi haˉ pui g'a baˬ pehˍ tuˬ ve k'o, yawˇ hu a ve yaˇ chi awˬ yawˇ yaˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ lehˬ, Maˍriˆ awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ biˇ na g'a piˇ ve, Maˍriˆ g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ ha k'aˉ piˇ ve, na g'a piˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo heuˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e k'o dawˇ a nyi le. A shu yawˇ heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ, yaˇ hu la awˬ ceˇ k'oˆ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ca heuˆ tuˬ ve le. Ca hpehꞈ maˇ g'a naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇsehꞈ lehˬ Maˍriˆ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a piˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ piˇ ve yoˬ. K'o, yawˇ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ heuˆ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e le ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chi, Yoˇsehꞈ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ chi yaˇ hu la awˬ ceˇ k'oˆ htaˇ, mehˆ hpfuhˇ maˇ loˍ piˇ gaˇ yawˇ k'aꞈ gawehˬ teˇ baˬ tuˬ dawˇ nyi htaˇ, G'uiˬsha chi mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ ca hto piˇ tcuh ve le. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma te le. Zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw piˇ ve htaꞈ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw piˇ ve, zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo mawˬ tcuh piˇ ve, Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo mawˬ piˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo Yoˇsehꞈ kaꞈ zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Chaw G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ tawˇ yaw ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ taw Yoˇsehꞈ lehˬ, yawˇ zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, yawˇ zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma te le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ, Yoˇsehꞈ nawˇ la htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ te leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ heuˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paˍ maˇ paw la sheˍ ve ceh ceh yawˇ geh maˇ zuhꞈ. Yaˇ paˍ oˇ ve paw la ve teˇ yanˇ, yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ a ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve, zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ pa ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ chehˇ taˉ ve Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ laꞈ shaˉ maˇ Yoˇsehꞈ teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ taˉ ve yoˬ. Awˬ meh maˇ bvuhˬ, shu maˇ shiˍ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ maˇ hkawˇ k'o taˍ ngawˬ ceˬ ceˬ, yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ yawˇ hk'a pfuhˇ hk'a biˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh te g'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yoˇsehꞈ hk'e le hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ heˆ k'o chaw daꞈ chaw kehˬ ve nyi ma cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, G'uiˬsha chi yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yehˬ k'a hk'oˆ awˬ bon naꞈ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law. Yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ k'o awˬ pa g'a hpehꞈ ve, awˬ hpawˇ g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ka tiꞈ maˇ yuˬ leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ k'o, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve k'oˆ chi i jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ ka tiꞈ yeˬ ve maˇ heˆ k'o hteˇ ve cawˇ ve maˇ heˆ k'o chaw daꞈ chaw kehˬ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yoˇsehꞈ hk'e le ve, Maˍriˆ hk'e le, Maˍriˆ hk'e le daꞈ ve awˬ hpawˇ htaꞈ g'a ve hk'e le, Yoˇsehꞈ hk'e le ve awˬ hpawˇ htaꞈ g'a ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˆ uiˍ ve yoˬ mehˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh chaw moˍ chaw cuˉ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ, ngaˬ hui ve awˬ meh shu k'oˆ laˇ yaw laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ kaꞈ yaꞈ piˇ nyi ma taˇ luˬ. A yeˆ uiˍ ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ taˉ kaꞈ, Yoˇsehꞈ lehˬ G'uiˬsha tcuh piˇ taˍ ve kanˉ htaꞈ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ leh awˬ leh hk'a gaˬ huˉ yeˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw, chaw daꞈ chaw kehˬ tehꞈ shawˍ taˍ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ chaw, ngaˬ hui lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw, chaw daꞈ chaw kehˬ hk'a shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ na g'a piˇ puiˉ ve lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve, ha k'aˉ puiˉ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh hk'a biˇ g'aꞈ te g'a ve hawˉ hk'aˆ paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ, awˬ pa teˇ hpaˍ, yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ g'a ve, sheh k'ai g'a ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naˆ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ yanˇ maˬ zuhꞈ kuiˬ g'a jehˇ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˍ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yehˬ k'a hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve, yehˬ k'a htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve ga piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ-oˆ. Chi hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le hk'aw lo awˬ vuiˇ suhˍ lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai g'a ve yehˬ shehˍ hpaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ yeˬ k'ai tuˬ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh ga laˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. G'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui coˇ caˇ htawˇ ngaˬ hui maˇ g'a na taˍ ve ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon k'o kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hk'aˬ ma coˇ caˇ leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve htawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ keunˍ ve awˬ ceuˬ k'o ngaˬ hui geh lo awˬ bon maˇ piˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, paw sha jaˇ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ htaꞈ maˇ ca leh a shu a loˍ htaꞈ te leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. K'awꞈ haˍ g'awˇ jaˇ leh loˍ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ la k'o kaꞈ hk'aˇ leh shu mawˇ ca hk'awˇ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ dawˇ nyi leh haiˬ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e le ve awˬ bon aꞈ kehˉ teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ, gu na laˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve g'a tuˬ, yawˇ hui ve hawˇ ve awˬ vuiˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ ponˬ laˇ leh, G'uiˬsha ve nyi ma nuˇ nehˬ ve leh dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve a puˍ a pi teˇ hpaˍ, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve leh, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve bon hawˉ lo teˇ nyi pon teˇ nyi a shaꞈ teꞈ g'a leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ yehˬ k'a hpehꞈ ve chi pa taw, yehˬ k'a awˬ hk'aw ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ga laˇ ve hk'e, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ga laˇ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te pa taw, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. piˇ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ i ve htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, liꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ g'a ga piˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a nyi g'a haꞈ shaˉ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e geh te piˇ maˇ g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, taˇ chiˇ taˇ baˬ laˇ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ga laˇ tuˬ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ taˍ shiˍ taˍ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve hk'e ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co cuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A shu htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ daꞈ jaˇ ve g'a kaˇ, shehˍ hk'aw kuiˬ htaꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui k'a muiˬ leh k'oˆ ve, mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha awˬ meh cawˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ peuˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law hpehꞈ ve, dawˇ law tuˬ hpehꞈ ve, nawˬ nyi ma yehˬ miˬ hpawˇ leh haꞈ yuˬ ve k'o, venˇbaˆ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ, laˇ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ htawˇ gawˬ leh ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw yaˇ k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ pa paw peuˬ yawˇ hui k'a muiˬ ve, mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha awˬ meh cawˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ peuˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ, yaꞈ nyi paw la peuˬ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law hpehꞈ ve, dawˇ law tuˬ hpehꞈ ve, nawˬ nyi ma yehˬ miˬ hpawˇ leh haꞈ yuˬ ve k'o, venˇbaˆ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ, laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hawˉ leh g'a leuˬ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ sha piˇ shehˍ hpaˇ paw la peuˬ ve, nawˬ nyi ma taˇ luˬ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha awˬ meh cawˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ peuˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ, yaꞈ nyi paw la peuˬ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law hpehꞈ ve, dawˇ law tuˬ hpehꞈ ve, nawˬ nyi ma yehˬ miˬ hpawˇ leh haꞈ yuˬ ve k'o, venˇbaˆ hk'aw